Цӕгат Ирыстоны коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны. Дӕс бонмӕ сӕ нымӕц 37% фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй дзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Ныхас кодтой, коронавирус цыппӕрӕм хатт йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд йемӕ тох кӕныны мадзӕлттыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕссаг низ ногӕй йӕ тыхы бацӕудзӕн октябры. Ахсджиаг у, цӕмӕй уыцы рӕстӕгмӕ фылдӕр адӕм прививкӕтӕ скӕной. Абоны бонмӕ вакцинацийы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты хуыздӕр цух. Инъекциты компоненттӕ республикӕйы фаг кӕны. Хосы 5000 комплектӕй пайдагонд цӕуы ӕрмӕст 7%. 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ацӕргӕ адӕмӕй прививкӕ скодтой 10 000 цӕрӕджы. Рынчындӕтты ковид-пациенттӕн ис 1035 бынаты. Ӕппӕт хъӕугӕ хостӕй дӕр медицинон уагдӕттӕ ифтонггонд сты. Сейчас время, когда закончились отпуска, каникулы, все вернулись в коллективы трудовые, образовательные. Естественно, происходит обмен вирусной информацией. Мы можем получить подъем.